Ekenene belibhuda indaba likayili, libhuda indaba likaSomhlolo. And leyibhuda indaba bese liyaphinde layiphendula. Lenkakese semasotsheni liyakhaletha edlamini, yakuboneni letinye letimbili. Tithi natindiza mntakandaba tibhulabhula emaphiko. Tinemlomo, tiyakhuluma, tiyacedza tonke tindzaba. Ani kwaye kwakhuta umfati wakwamama ikutheni wasimemame manifana nisembe sibele kwelekithi. Asinawubuswa ngumswati thina, mswati ungumsinsi wokumbelwa. Khuluma ngane ngikwelejeni kababa kangona mahlohla. Yahlala eligodweni sayihlekisa inyoni, sayihlekeza lumasha, sayibuza zathi ngabe yapha emfondaba engaluzulu okuhle umkhusela edunguzela bekusho nje nomkhusi wadunenge enganibona mgasa amadoda ngayizolo ngamswabhuza kulezinde zindaba ongumasibekela sihlangiqoda umna etulo dlomodlomo lapho akhanza abafati babathathu khona, emnye bendlebe timphece, emnye bendlebe tikhanyela ilanga, emnye bendlebe tishaya ensanyeni, bebapheke buhobe. Wafika mntakandaba buquthwa busakada bakukuta bathi uyaphemlisa, wathi ngiqonze ngokha bomandanda. Bafike bakuhlabisa mntakandaba, wathi cha, kangiseke uyidla inyama ethakathi engangishocisa lugogo. Bagangwa vele khabo mandanda mntakandaba, ngasikhanza sahulwa emini ngiyawuthathela endzaba sikhala sithi hi Mangimbuta umntwana endvula ukuthi kwakhala sahula emini kwente njani, waphendula ngavilinywa wathi amen. Ngani sive sakho mntakandaba simihibahiba, bantu banqaduma bashalatelana, bantu basesimunye banongotela bafana nanateligi basemoneni balelitela bebhunya bamoyetela njalo ngelisine basendlala bahlahle emehlo bakazombothe bagadze emthetho benkamazi bathi lithando lazokalisebenzi bengune ebulandeni bayeze bathuthisheni luyamhluya bakagogo wakho esikhotheni bathithiza bathi angithelele iziya emntanami sabata kangwane makhele. Unowabhuza kwezindema sibekela mgungudu weimpondo ziphumule njeni ngabe enkomeni zisabani. Wawulela ngaphesheya kendvulo khombe emaswati. Wawulela ngaphesheya kendvulo khombe abalondolozi. Siguduza kumnyama kuhlule. Sigidigidi sakamaphobane. Mswati ungiphiqile. Ngisho ngalesikhuni lesimnyama ingani sibashisile abakhwetele ndasebloni ngalozithakala nqabani. Namale mahlele esikhwahlande kamlumbi ingani usibonile leso sikhuni. Uthi sakathi jikijele kangwane samlandzela etinyaweni. Kwasha iNingizimu Afrika yonkana. Kwayikwethuka sigodlo kaZulu. Kwakhangela emankengane kwakhetha omthandayo. Kwayikwethuka emaNdebele nemaXhosa. Mswati usimanga. Ingani ulidvwala libuhlophe libusheleleti. Luna kalisote lanyathelwa amahalinyane. Mswati ungiphicile. Ngisho ngale ngoletsheni kababe kangwane kanhlokohla ingane ihlelela ugodvweni tayihleka tinyoni tayihleka netakamabhela kalanga mswati usimanga ngisho ngale ngungu lemnyama lembese umdzimba ingane lembese mina mfokathi. Khuluma ngane ngikweletsheni kababa kangona mahlohla yahlala eligodweni sayihleka isinyoni sayihleka izimasha sayibuza Emakhosikati, bantfwana benkosi, ndvunankulu, emabandla lamele emabandla onkhe ekweluleka, tikhulu, lijaji lelikhulu, ambassador wase Republic eChina iTaiwan, bombasada bonke labamele emave kuleli, bacondzisi netindlu totimbili tephalamende, lomele sigodzi salapha kaHhohho nakaManzini, timenywa letibalulekile nani nonke bekunene nabodokotela nabonesi nabo bonke labasebenta temphilo sinivusele bekunene. Emakhosikati, Your Royal Highnesses, Prime Minister, councillors, chiefs, the Chief Justice, the Ambassador of the Republic of China on Taiwan, the presiding officers and members of both houses of parliament, all healthcare professionals present here today, distinguished guests, ladies and gentlemen, I greet you all here at Mandulo. Kusele netindvuna tembuso bekunene. I also acknowledge the cabinet ministers present here today. Bekunene namhla langa lasibuthene khona lapha eMandulo njoba besawubusisa lesibhedlela lesisha lesibonakaliseke ukuthi kube nebudlelwane lobukhona emkhatsisini welive leSwatini nele Taiwan ebekunene. Ladies and gentlemen, we are gathered here today to the official opening of the hospital wing that has been as a result of the relationship that happily exists between the Kingdom of Eswatini and the Republic of China on Taiwan. Bekunene sitsandzane kunemukela nonke kulomkhosi wanamuhla wekuthi nivele nemukelekile simukele. Ubese uthi sotawusale amelelwe ngumbasada lotawusale amelela kulamalanga kulelanga lanamuhla ukuthi nonke bekunene kanti vele nimukelekile bekunene. I take this time to welcome. all of you gathered here today, and my special welcome goes to His Excellency the Ambassador, who is representing Her Excellency the President of Taiwan, who had long wished to be here for this great ceremony, but due to COVID regulations and the effects of COVID, she has happily sent His Excellency to represent him here today. And I would like to welcome all of you to this great occasion here today. Bekunene lo msebenzi lebesitowuvula namhla umsebenzi lomuhle kakhulu. Siwubukile, siyabonakala ukuthi sibhedlela vele lesikhomba ukuthi live selikho lingenile ku first world bekunene. Ladies and gentlemen, the occasion of today is indeed a brilliant and beautiful occasion. It goes to show that the Kingdom of Eswatini has indeed obtained first world status if we have hospitals of this nature. Kuyabonakala ukuthi bonke labale bente ma designs basakha bavele batinikete litfuba, umsebenzi wabamuhle, balakha lizinga laba setulu kakhulu ebekunene. It is therefore obvious and bare for all to see that the architects and the professional team and the contractor have indeed performed a splendid job in the construction process. Ngako nabo siyabathumisa ngemsebenzi lomuhle. Sesivile nemlando wale architecture ukuthi imele indlovu yemhlaba, njengoba nembala kuyatiwa ukuthi kangwane kunengosi, kunendlovukazi, na kuthethwe esibhedlela sibe i-design yendlovu, kusho ukuthi vele kusethwe indlovukazi, ngiyona leyawulapha sive bekunene. Hospital, that it does represent the elephant, as we do all know that in the kingdom we have the king and the Ndlovukazi, and this indeed tells us that Her Majesty will indeed be treating the entire nation up in Mbabane. Bekunene lokujabulisile ngalesibhedlela sibonakele ukuthi sisezingeni lelisetulu, ngoba ne technology lengenile lebonala ukuthi ngile vele itawulapha sive ikhanzile ukuthi iseqopheleleni lelisetulu kakhulu ebekunene. Ladies and gentlemen, we were pleased to note the advanced technology and advancement that is presented in this great hospital. It is therefore pleasing to see that our people will be given the highest of care. Sengike ngawahamba emave lasathuthukile lese singawabala ekutheni asafika ka first world. Lengingakusho ukuthi ngifikile netibhedlela tabo kutibuka ukuthi tikanjani la ngekhathi. Lengingakusho ukuthi lesibhedlela njoba ngisibonile namuhla, ngibonile ukuthi le equipment le lakhathi seyivele iyadimatcha letibhedlela lengibonile emaveni lamanye lasathuthukile bekunene. I have traveled to first world countries and I had had the privilege of also visiting their hospitals. I can attest and assure the entire nation that the equipment I saw in this hospital matches pound for pound the advanced technology I have found in first world hospitals. Bekunene lemishina ke njoba imihle njeyana. Sesiyithula kulabo dokotela nabo nurse ne staff sonke lesawusebenza lapha ngoba ngumsebenzi lomuhle lona losetshentiwe kuyabonakala ukuthi udzinga ngekubamba ngetandla totimbili ukwati ukuthi usite emaswati netitukulwane letawuvela ebekunene. I therefore take this opportunity to present this high-tech technology and equipment, an entire building, to the doctors and nurses and the entire medical fraternity working up in that hospital to ensure that they do take great care of this hospital and utilize it so that future generations can also benefit from this advanced hospital. Bekunene kufika kwalesibhedlela sifika ngesikhathi la khona ku critical kubhoke tifo letinyenti ma pandemics kulamalanga sikhuluma ngabo COVID kuthi banzile emhlabeni ongana jikelele labalandzela letinye tifo letikhona emhlabeni njengoba siyathi sonke kunabo HIV AIDS bo malaria nabo cancer nabo bani bani tifo letidlangile kunetehlakalo letimatima lokunye kufaka tingoti ekhatsi lesibhedlela ke sifike ngesikhathi lesifanele impela la khona kukhanya ukuthi live liyasidinga sibhedlela lesinjengalesi bekunene. Ladies and gentlemen, the completion of this great hospital has come at an opportune time where we are faced with various dreaded diseases, amongst which is this COVID, which has come just in the footsteps of HIV, malaria, and tuberculosis, and other diseases that has come to affect our nation. We are glad that this hospital is completed in this time to meet head on the challenges that the nation faces with all these diseases. Siyakholwa esigabeni sekutheni sitawudlala sigaba lesikhulu lesibhedlela bekunene esiveni sonke semaswati ekubeni noma liswati lingaba nesimo lesinjani ngitsite nangilalela bodokotela nabo nesi nabo bonke labasebenza lapha bachaza ngalomsebenzi waso lesibhedlela kuvakele ukuthi lizinga lisetulu kakhulu kusho ukuthi noma sifo lesesikhona kangwane sesingaba khona sesinalo lithemba lokuthi ema facilities lakithi akhona la ngakhona kudilisha naletimo leto bekunene. During my tour, listening to the various health professionals who were taking me through the hospital, I did realize and recognize that this hospital is going to play a pivotal role in the lives of the entire nation. I am therefore glad that this hospital shall play this great role in this nation. Bekunene lokuhle kuva netitselo kutempilo ukuthi live leSwatini emaveni lamanyenti emhlaba nala kithi eAfrica nasikhuluma ngekulwa nesimo sabo HIV AIDS sithole lo mhlomelo wekubonalisa kwekuthi noma sesi recogniziwe esigabeni sekwekuthi siya sikhonile lokumitha lo 95 95 95 lo khuluma ngekwekuthi live seliyakhona ukuthi lihlangabedane nalesimo se HIV AIDS lesikhungethe umhlaba wonkana bekunene. I must say how glad I am in the achievements of the health sector in the kingdom. Amongst our achievements is the UN achievement that we have on the 95, 95, 95 on HIV and AIDS. This achievement is indeed a great achievement for us as a nation in the fight against HIV and AIDS. Sithokotile nekwekuva ukuthi eMaswati nasikhuluma ngeCovid, njoba kulamalanga kubhoke iCovid, nasikhuluma ngala sebabonalisa ukuthi sebawutholile umjovo weCovid, kuyevakala ukuthi selinani lelikhulu laSwatini, kanti nemjovo ayikafiki ngesikhathi lesingakanani, ifike nje beyifika kancanyana ngemacozcozi, kepha lo kujabulisako ukuthi linani lesive leselijovile selivele likhulu kakhulu. Bekunene lokho sakudumisa bekunene. Sigidigidi sakamaphobane Mswati. We also acknowledge and applaud the nation. As we all know that we are in COVID times and COVID difficulties, our people have come out in going to vaccinate. We are happy to note the percentage of the population that has come out to vaccinate, even though we have received the vaccines in various small batches that we have, but the nation has come all out to go and vaccinate, and that we do applaud the nation for. Bekunene kuyabonakala ukuthi bedembilo baphuma umkhankaso lo strong, njengoba bakhona nekukhutsata sive nesive sive ukuthi akubuye kulandzeleleke simo lesingavikeleka sitivikele sonke singemaswati. Njengoba nje ngikhuluma ngale mijovo, imijovo leseyikhona lakithi, sinemjovo we-AstraZeneca, kune Johnson and Johnson, sekune Pfizer. Nangi imijovo lesemithathu leseyikhona lebonakala ukuthi emaswati asetawuqhubeka alithole lusito ebekunene. I do want to thank the health ministry and the entire professionals involved in ensuring that vaccines are made available for our people. As I did say that the numbers are quite high of those that have come out to vaccinate. I do want to inform the nation that we do have the three types of vaccines, which is the AstraZeneca and Johnson and Pfizer, which are available for you to go out and take your dose of vaccine. Kepha sivile ukuthi isemanyenti lama doses bekunene, njoba seyimithathu lemikhakha lehlukene yalemijovo. Lokho kusho ukuthi ke nayisesemnyendi kusho ukuthi emaswati asesenalo lithuba lokuthi angachubeka, labo labasengakalitfoli lithuba lekuthi bayojova bavele bakhuthale bahambe bayojovwa. Akwesabeki ukujova bekunene. Usually baya bese bantu bayakwesaba ukuthi awu, umjovo encenye kutawulimala lokwa nalokwa nalokwa. Ningahamba nojova, labanyenti lesebajovile baya bachamuke nje babonalo uzocha kude lokulikhuni. Sonke singajova kube betetinkinga bekunene. Ladies and gentlemen, I must say that I have also learned that even though we do have quite a number of doses of the vaccines, many people are still lagging behind in taking their vaccines. I therefore encourage the nation to go all out to take the vaccines that are available, and they can choose amongst the three. I urge people not to be afraid of taking the injection or also the news of the various side effects which are propagated all over. I encourage you to take the vaccines, as I personally have received many people who have taken the vaccines and are very much in good condition, and therefore urge you to take yours and nothing wrong will happen to you. Bekunene. Singathatha nalelithuba lekwekuthi lemijovo lesiyitholile iyagulela ehambelana nayo iCovid. Naleminye ema equipment ekulwa nalesimo lesikhona, sibonile simo lesikhona sibe sinyenti nalaba bathumele ama mask nema equipment nje onke lahlukahlukene kulwa nalesimo. Manyenti emave nesive nalabo labatsinzekile kwaba khona labakujikijelako esivivaneni. Sithi ke bonke labo labakwendile neorganization iAfrican Union iparticipate kakhulu kubona onke emave eAfrica ukuthi ayavikeleka kulesimo ngekusebenzisana nemave eAfrica ixhumanisana nemhlaba le. Sithi ke asibabonge bonke nalabo lababonale ukuthi bajikijele esivivaneni ukuthi nakusasa bende njalo, emaswati ayakhona kuphila bekunene. At this juncture, I would like to thank the nations and organizations that have sponsored or given donations in the fight against COVID-19 at multilateral and bilateral levels. They have put in an effort to providing us with the vaccines and also PPE and the other equipment that has assisted the nation to be in a better stance against this dreaded COVID-19. I therefore want to thank them all for their participation and especially our African Union organization, which has helped a great deal in making sure that we win the war against COVID-19. Bekunene kuleli langa lanamuhla siyati nekwekuthi kunema frontline workers lesingawabala bodokotela nabo staff nabo nurse labaphumela le esiveni la kulikhuni khona bayokwati ukuthi banakelele sive ngemoya lomuhle ngekwekuthi bafise ukuthi sive sigcine siphephile, babambisene nelitiko ube mkhulu kakhulu umsebenzi wabo labawendile. Bekunene ngeke sahlala singakubongi lokho nange kutimisela noma ngalelinye ilanga sathi kwekuthi kungena kulesinye simo kunebungoti ngoba ungathi ungenile uphindze kwananawe uthi ungenile usitfole leso sifo leso bese ke kuba likhuni. Kepha nje siyabadumisa onke lama frontline workers labonakele ukuthi lempi ye COVID lebeyisingenile bakhonile ukuthi bamelane nayo, bakhona nekwekuthi bayisebenta esigabeni lesifanele bekunene. Ladies and gentlemen, I would like to appreciate the commitment, dedication of the frontline workers who include our doctors, nurses, staff, and all the medical practitioners that are involved in the fight against COVID-19. COVID-19 presents a difficulty and a danger to one's life. But in spite of all those difficulties and dangers to one's life, these frontline workers have been courageous enough to stand up and say they are going all out against this war of COVID-19. At this moment, I'd like to appreciate and thank you for all your resilience and courage during this time. Siyati bekunene ukuthi nisanakelele sive nisilapha, labanye benu basitfolile lesifo bathi bangasithola futhi kwaphindze kwabonakala ukuthi awumkhuhlane vele uyabacindzetela kuba matima ngalesinye isikhathi ugcine sowuvana tindzaba letibuhlungu letibonala ukuthi bonakele ukuthi benisebenta kepha ke umkhuhlane wase uyangama. Kepha ke lesikudumisa ukuthi noma ngabe bekunjalo anizange nilahla umsebenzi noma nase ningenelwa livalo nangenelwa kwesaba. Nachubeka nabalena nathi nitawuqhubeka nilwe naso lesifo njengoba namhlanje sesikhuluma ngetinombolo lesetehlile kakhulu ebekunene. I must say that we are aware that in the course of this fight against this pandemic, some of you frontline workers have got in contact with COVID 19. And sadly, to some, we did hear sad news that in the battle that we are faced with, it ended up taking some of their lives. I am happy to note, though, that in spite of all these daunting challenges that we were faced with at this time, the frontline workers did not retreat nor surrender in the face of the fight against COVID 19. You came out all in confidence and strength and have continued up until this moment in the fight against COVID 19. Bekunene namuhla sesikhuluma ngema figures kwekuthi ngelanga sekuphose kugijime kubo 30 40. Siyati nekwekuthi ngeke kube malanga mangakhi sitabe sesibona inombolo leseyehlile. Etinyangeni letengcile bese sigijima kubo 4 or 5, kwaphindze kwajika. Kepha ke ngoba sine team le strong, ikhombisile ukuthi noma kujike tintfo itawuphindze sijikise, njengoba loku sikhuluma nje kulamalanga sesikhuluma ngentinombolo tabo 30, 20, 30, 40. Sekude ngisho nalabahambako, ngalelinye ilanga kuthiwe kude labahambile. Kuyintfo lenkulu lena noma ahle abakhona emalanga lapho uva khona ukuthi kukhona bese kuyendeka, kepha nje lokukuhle kwekuthi emalanga laya alandzelane kuye kurekhodwe kutsiwe kude ngisho munye lohambe ngalesifo. Sithi ke siyadumisa kakhulu libandla letempilo kumsebenzi lomuhle leli lowendako bekunene. Your hard work has indeed paid off because as I stand here today, I am glad to see the low recorded numbers of people who get infected with COVID 19. We have numbers as low as 20 recorded on a daily basis, and many, many other days where we have no loss of life, which is all because of the hard work that our health people have put in the fight against COVID 19. We therefore applaud you for a job well done in this war. Bekunene siyakholwa ukuthi nalesibhedlela namuhla lesitosibusisa sesitawufaka umdlandla kakhulu khona etibhedlela ekubonakaliseni ukuthi kutempilo, njengoba live liyakhomba ukuthi liyatisekela impela ngekuletha ema facilities labonala ukuthi asecopheleleni elisetulu. Siyakholwa nabo dokotela nabo nesi batawuchubeka nabo bafaka umdlandla lomkhulu, live lichubeke liphile bekunene. Ladies and gentlemen, I therefore hope and believe that the official opening of this great hospital shall inspire the entire nation and especially the health practitioners in their work and cause of duty as they go about their many important duties because of this infrastructure presented here today. Bekunene lesibhedlela lesikhona lapha kithi kaNgwane lesihle lebesisibona kube nekubambisana lokukhulu, njengoba ngishilo, nelive le Taiwan. Ngiyakhumbula nangise Taiwan ngiyavusela mengameli nesive sonke nahulumende nesive sonke eTaiwan, salithola lithuba lekuhlala phansi sakhuluma ngekusekela live leSwatini. Siyadumisa ukuthi. Kunamuhla lokusikhuluma sengito titselo tawo lo msebenzi nalokukhuluma lokwentiwa nasikhona khona eTaiwan ebekunene. Ladies and gentlemen, the hospital we are talking about today is as a result of the lovely cooperation between our kingdom and the Republic of China, Taiwan, which has actually paid off very well for us as a nation. I remember in one of our visits abroad, we did discuss this cooperation and support with the president. And I'm happy that these deliberations have handsomely paid off, resulting in one of the projects we are opening here today, the hospital. Bekunene ngiyakhumbula nasi khuluma kwekuthi ngalelo langa wangibikela president wathi, "Oh, ungenise chief of protocol," wathi akatohlala abe ingxenye yalokukhuluma lesikwendako. Ngaze ngathi, "Oh, lo imvama chief of protocol wenda lokhu," kepha sengiyabona namhla ukuthi abemngeniselani, ngoba chief of protocol ngaleso sikhathi kwakungu-ambassador lelesinaye, abefuna kusatokuva ukuthi kuthiwani, bese uyabuya utowusebenza lo msebenzi. Usebenzile nembala kahle kakhulu bekunene. I do recall that on the date of our deliberations with the president, she did something that is not procedural. While in our deliberations, the president invited the chief of protocol to come and sit into our deliberations. I was quite taken aback by that action, but little did I know that the president already knew her intentions on the chief of protocol. She was to hear of our deliberations because today, that same chief of protocol is His Excellency our ambassador who is here in the kingdom today. And I'm happy that he has actually delivered on the mandate and the discussions I had with the president. The hospital is alive today. Bekunene sa debate nangabo nsumbulwane ukuthi sitaba ngimalini lesibhedlela. Ngiyajabula namuhla kusho ukuthi lama figures besihlanga besiwahlanganisile ngalesa sikhathi abese ayanyuka nakakhulu, kwabonakala ukuthi umsebenzi njengoba mkhulu kakhulu, sesitawenta umsebenzi ube mkhulu kakhulu, njengoba lapha nje lele sekubonako ngi phase 1, kuseta phase 2 bekunene. I am also glad to note that even the figures that we had agreed upon with the president at the time have actually increased to a substantial bigger number or figure, which I have learned of today. And I am glad because this has actually paid out, because this is only the first phase. And the second phase is coming up very soon. Bekunene siyathokoza kusho ukuthi njoba live bomkhulu lomsebenzi, live leTaiwan, imali leli fakile kule sibhedlela ibonakele ukuthi ayinkulu sibili, ngoba ibe ngu 26 million US dollars labayifake ukuthi kwakhiwe lesibhedlela, kwasilive ke lafaka 70 million. Bekunene nawe iconverter le mali seyiyonkana iyabonakala ukuthi awu, imali lenhle impela. Nabahlanganisa labatitibalo bathi lapha kubo 540. Ngiyakhola lababalile babale kahle naletinye timali ecadzini, kepha ke ilapho nje kuthi iku 5 over, just over 540 emalangeni. Nawe iconverter so ibisa la ngakithi seyihlangane nalena yala ngakithi levele ingemalangeni yona ebekunene. I am glad to announce to you today that the Republic of China, Taiwan, have actually given us as a donation for this hospital a money amounting to over 26 million US dollars. And also the kingdom has also participated as well. And when you combine the monies, having converted them into emalangeni, the money now comes up to over 540 million emalangeni, which has been used for the construction of this great hospital. Sekutawuba tibalo ekutawufuna tenteke ngoba nembala tibalo nawuthi uyabala 26 million umbulapha kubo just 400 million bese ke sengu 70 kusho ukuthi nje it's less than 500 phose imshaye yena kuba precisely ngoba nasi ngikhuluma ifigure kuyawube sekubhekeka le figure nakungabe kungasasiyo le figure songaba pho khona ukuthi idliwe yini le mali bekunene. Ladies and gentlemen, let me not commit myself to any figure here today, because as I'm looking at these figures here in front of me, I think there are some calculating problems here, but as I announced 26 million US dollars and 70 million emalangeni, when I do my rough calculations, the money is just over 400 million emalangeni. So it does not actually reach 500 million, but it was almost reaching there. But I will not commit myself to a particular figure for today. Kumbe sesingathatha ukuthi sesiprofess le 500 njengoba sevile yamenyetelwa lokuthi awu sesingasebentele ayiti kwayo le mali lena. I shall just take this to be a prophetic figure that has come out, and maybe we will work on to that figure of 500 million. Bekunene ayiqali ke futhi Taiwan besinayo nasilauncha lapha ya khokha imali enkulu nakhona lebengetulu kwa 300 million emalangeni kusupporta ku nakwendiwa inango i recovery fund nakulaunchwa i recovery fund esigabeni sekutheni nakhona lapho ibonakele iTaiwan iba kanye neMaswati kuyabonakala ukuthi budlelwane bemkhathisini live leTaiwan nelive leSwatini busetulu kakhulu ebekunene. The participation of Taiwan supporting our nation is not a once off event. Just recently, on the launch of the Recovery Fund, Taiwan participated with over 300 million emalangeni supporting us in the Reconstruction Fund, and this is applaudable. Bekunene sesithatha lithuba ke lekuthi ambassador akasithathele le lomlayeto wekuyawusibongela kumengameli kuhulumende nesive sonke seTaiwan ngekusibambisa kulomsebenzi ukuthi lokho labakujikijele esivivaneni live leMaswati onke eMaswati ayabonga kakhulu athi kwanze lapho bathethe khona bekunene. We would like to take this time to ask the ambassador to take our sentiments of gratitude to Her Excellency the President, the government, and the people of the Republic of China, Taiwan, for having given this great hand to the Kingdom of Eswatini. Lokhu lokwendiwe eTaiwan kuyikhomba bekunene lenhle lebonakala ukuthi njoba iTaiwan solifisile nanayo ukuthi ingene etinhlangothini takamhlabuhlangene ikhone ukuthi ibe nako lekujijelako esivivaneni naku lakithi eSwatini iyakhombisa ukuthi iyangena kutempilo iyangena. Nakwentiwa ema recovery fund latawulekelela sive lapho besihlupheke khona, iyangena kusekela live, kusekela nesive. Lokusho kona ukuthi kuyawuba kuhle kwekuthi nangalelinye langa ingene nakamhlabuhlangene iTaiwan, nakhona ijikijele esivivaneni, ngoba namhlabuhlangene tinyenti tinkinga netinsayela lanato letidzinga lusito ebekunene. The kind gesture of the Republic of China on Taiwan to the Kingdom of Eswatini is just a signal to the international community, especially the United Nations, showing the United Nations and the nations of the world that the Republic of China on Taiwan is able and capable of advancing help to other nations and the people of the world, and especially the health sector and other sectors as demonstrated in the Kingdom of Eswatini. It is for that very same reason that we advocate that the Republic of China on Taiwan must be recognized for their efforts that they can provide to the entire population of the world. Bekunene, ngalamagama lawa siyabonga kakhulu kube Taiwan nabo laba kujikijele esivivaneni. Sibhedlela sesikhona, sesawusita emaSwati lamanyenti asawuthola kuphila bekunene. We therefore take this time to once again thank the Republic of China on Taiwan for the hospital that we have. And this hospital shall help a lot of our people in the kingdom. Bekunene, sibhedlela singulokunye lesingakubita ngema fundamental rights. Mhlawumbe lakathi ubheke emave onke, nasikhuluma ngema sustainable development goals, la bhekewe ukuthi emave onke emhlaba akhone ukuthi ahlangabetane nawo. Singasho ukuthi lapha kaNgwane lolunyawo lesihamba ngalo, sihamba ngalo lunyawo lolungilo bekunene. Ladies and gentlemen, a hospital falls under the category of fundamental rights. So provisions of such services in the kingdom indeed shows that the Kingdom of Eswatini is well in line in meeting or also affording the people of the nation those fundamental rights. Lamanye ema fundamental rights akamhlabuhlangene la khuluma ngebantfwana, ukuthi sifanele sibavikele bonke abantwana, singabasebenzisi bantfwana esigabeni lesingasiso. In one of the other fundamental rights of the United Nations is the protections that are afforded to our children and vulnerable people so that they are not manipulated and misused or abused. Lokho kusho ukuthi bantfwana sifanele sibanikete luthando nesihawu, singathi nasibona ukuthi simo asisihambeli kahle and out of desperation bese sithatha abantwana sitosebenzisa bona kutofeza tifezo tethu bekunene. Children are people that deserve our love and our care. It is for that reason that children should never be used to advance ulterior motives and agendas of other people who want to achieve their own evil and wicked schemes. Kuye kuhlekise nawubalalela, ngoba bafike bakhulume ngema fundamental rights, bathi bantwana bete ema rights, kepha behluleke kulandzela lama rights akamhlabuhlangene labhekwe ngumhlabuhlangene lathi asiyobasebenzisa abantwana ngendlela lengasiyo ebekunene. It does amaze one to note when people talk about fundamental rights or the right of the child, such matters are normally overlooked. Yet here we stand today, we see an abuse of our children's rights in the country. Iminyaka seyiphose ifika la ku 2 years solo bantwana bebahlele emakhaya bangayi etikolweni, hayi ngoba bebathandza yini, but ngesigaba sekuthi bekune COVID ebekunene. Our children have been at home for about 2 years now, not because of their will, not because of their doing, but because of the effects of COVID 19. Ngete kwathi ke lithuba naselivulekile ukuthi sekufanele kuyiwe etikolweni, bese kuqhamuka tinswelaboya leti tawubasebenzisa ngendlela lengasiyo, tiba directe kuma directions langasiyo bantwana ebekunene. It is therefore unacceptable that at a time when our children have now got an opportunity to go and attend school, then thugs and criminal elements come and divert our children away from their future and their education. Lokumcoka ukuthi sikhuthate bantwana baye etikolweni bayofundza, ngoba leminyaka solo bahleti bangafundzi kunyenti lapho balahlekelwe khona ebekunene. It is for that reason that we must encourage our children to go all out for school, because the years that they have lost not going to school, they have lost quite a number of their lessons. So nabo bantwana kufuneka balalele, bati ukuthi lokumcoka ukuthi batakhele likusasa lelingilo lelitawubalethela impilo lengcono ngekwekuthi baye etikolweni, bahloniphe, bafundze, batiniketele amathuba, bayekele laba labaphethwe ngemanga, labasolo babheze bahlalele emanga emahlandla lamanyenti bekunene. I therefore urge our children to observe and take counsel here today that they must desist from listening to people who are lying to them and advancing theories and conspiracies that are unfounded from time to time. I therefore urge our children to take this advice and take important their education and their future, which is in their hands. Nalaba laba abakhuthazako, ngoba lelinye ilanga uyabona ukuthi bede lithando, ngoba bebe banelithando kuthi umuntu ongafisa umntwana wakhe abe sesimeni lesingi lelangasibona ukuthi akusiso ke lesi, kepha ke vele nangabe ude lithando uyakhona kudenda tinto letingasito letibonakalisa ukuthi titawuduhisa simo semntwana bekunene. Ladies and gentlemen, it is obvious to all that the propagators of such activities are people without love. They are people who are void of love in their hearts, and care is far from them, because no one in his right mind who loves and cares for his children would allow his very own children to be in such an exposed environment where they do not attend school. Lokubuhlungu kwekuthi bantwana nabasebancane ngeke bawubone umehluko wemntu lababaduhisako, ngoba linyenti labo laba lababaduhisako sibabonile baduhisa nabanyenti, babanathisa tshwala, bababhemisa insangu, bagile tika, bathi bawukhuluma tindzaba, bese uyatibuta ukuthi ngabe ubhema insangu, unatse neshwala, yini vele lo longakhuluma ebekunene. It is so disheartening to note and see the true fact of the matter that children on their own cannot discern what is right and what is wrong from the people that come to feed them with this information. What we have also noticed is that these propagators of such acts are people who also take marijuana and also do take a lot of alcohol. And this then amazes us to see if such people can at any point in time give out true facts and also information that is helpful to our people. Bese bathi ke bafuna kulalelwa. Ungamlalela njani umuntu lo kulesimo lesi ngoba nawutfole letintfo leti kudintfo longayikhuluma mbambambamba ivakale uhlale phansi ukuthi sitawuhlala phansi sikhulume nemuntu umqondo wakhe akekho la kuwe ule khashane athi kukhona lento yakuchiva. Sengisho ukuthi ke nalaba labahamba embili asebafundise ukuthi na ukhuluma ngekukhuluma la kaNgwane siyakwati thina ukukhuluma siyahloniphana siyamlalela futhi umuntu simlalele naketa ngenhlonipho hayi naketa ngebuhlanya asiyokuze sesimlalela umuntu onjalo. In the kingdom, we take respect and honor for dialogue. People who are sound, people who are respectful, who are not intoxicated or who are high on some other things that we may not know, are not easy to listen to. But when people will come in a respectable manner and advance dialogue, those people will be listened to, but not people who are coming with other violent tactics and desire one to listen. Such people will not be listened to. Siye sifise nemakholwa nebafundisi use njengoba phela ngabe bayathandaza ukuthi isimo sibe kahle kepha ngiphinde ngithi awu lona nabo sidle sibabona kwabaya ngemaplango kubakhumbuta ukuthi hey usakhuluma live lenkosini wena na. I was hoping and praying that pastors will also afford us their prayers at this time. But I did notice that some pastors are engaging in other talk, even though wood will fall on their head to remind them that, are you still speaking the word of God or you have advanced on other matters which are outside of the word of God? Lithemba ngisangakalilahle ngiyati bafundisi bakhona ngiyambona nasihlabelo lapha uyahlekelela usoya wahamba tshele nalamanye nemakholwa nebakhokheli kwekuthi awu live leSwatini libheke lokuhle kuthandazwe kaNgwane njengoba kuna haleluya ngeva nokuthi naye bamthatha bamsuse ukuthi ubendeni ke haleluya njengoba phela haleluya utoba lesela kuthula. I'm glad that I do see Pastor Slabela here. On my side, he is laughing. I hope he will take the message to other pastors and their wives and the entire congregation to ask for the prayers that we need. I am also aware that the hallelujahs that has been put up are being taken down, and I am wondering, what has hallelujah done to provoke other people to bring down the very essence of our peace that is bringing peace upon the nation? Bekunene lesingakusho ukuthi simo besilikhuni bo COVID bashiye live lingakemi kahle. Lena inhlala kahle ayisiyo le kahle. Akusiso sikhathi lapho khona la ngawungilona udonsa lomunye ngabothayi lona wenda lokhu. Sikhathi sekuthi sisive singamaSwati sibuye sibe kanye kanye kusekelwe live kubukwe ukuthi lesimo lesikhona nalokusita sive nalabanye nalena labahluphekile bangasidakala kanjani kuphele lobudlwangudlwangu kube kuphike kufuna kuzambulana ngabothayi nako konke lokhu bekunene. Ladies and gentlemen, these are tumultuous times, times of COVID, which have left our countries. in very difficult positions. Therefore, urge the nation to be considerate to that fact and come and bring our minds and our hearts together. This is indeed not a time to be pulling ourselves one another with their tie necks and fighting amongst ourselves. It is time that we consolidate our hands, consolidate our minds, and put our acts together in order to advance our nation. I urge the nation to come together and support one another at this time. Bekunene namhla sito vula sibhedlela ubuya khona ukuthi njengoba nasi sibhedlela sesisembi kwenu sesasethula even lonke kusukela namuhla seningavele nihambe niyosebenta ningene netigulane setingavele tihambe tiyolashwa titophila live batobuya basebenze bafaka umdlandla ngoba na ungena esibhedlela lesinjena uphila usangena nje ungakathintwa nabodokotela noma nemijovo kwekuthi nasi isibhedlela lesi sinethulela sona bekunene. Today, ladies and gentlemen, is a day where we are officially opening this health wing at the Mbabane Government Hospital. This hospital is indeed a great hospital that has been built for the nation. I therefore charge and release the health practitioners to go and work right there in the hospital, and also patients to now make use of this hospital from today. A hospital of this state is indeed a great hospital that heals patients. Just by the entrance, by the reception area, you will receive your healing because of the ambience of this great hospital. I therefore present this hospital to the entire nation for use. Nekukusho ukuthi lesibhedlela lesi lapha embi kwethu sesivele sesivuliwe ngokwemthetho bekunene. I therefore declare that the hospital that is in front of us there is now officially opened under my hand today. Siyabonga uNkulunkulu asibuse sonke bekunene. Thank you. May Almighty God bless us all. Ayethe wena phakathi wena ungangethi uyibubu yesabe kuhle. Mswati ungiphicile ngisho ngalesikhuni lesimnyama ingane sibashisile bakhwetele ndaseBlon ngalozithakala nqabani namale mahlele esikhwahlande kamlumbi ingane usibonile leso sikhuni uthi sakathi jikijele kangwane sangamlandzela etinyaweni kwasha iningizimu Afrika yonkana kwayekwethuka sigodlo kaZulu kwakhangela emankengane kwakhetha omthandayo kwayekwethuka emandebeleni emaqhusa Mswati usimanga ingane ulidvala libuhlophe libusheleleti luna kalisote lanyathela amahalinyane.